So beautiful people, dzulo tapanga post video chakumadzulo ndithu imene timalongosola kuti ya achihana ndithu convoy ya achihana yapangidwa attack. Ndene tinaona galimoto ndithu pamene popo kumano ife kulongosola kwathu tinati zambiri muzimva mkati. Anyway, mkati muja amalongosola ya papa mfuna tipanga attack makuti mole mosema. Nde galimoto japhwanyidwa. Leoli muno wake amene galimoto muja wabwera. Amene akuoneka ndi Shadow MP wa MCP and sono yeso akulongosola kumbali yake mmene zinakhalira zonse. Nde timumvere tione kuti zikuti bwanji. Yeah, guys, thank you so much. Malawi cameras. Mbuzi ndikadutsa Kasungu prison kuyenda pang'ono timakhoda kumanzere. Tikakhoda kumanzere mudzoyambira timane vijumu. Mudzina woti matikateta. Mudzina woti matichipanga mbuzi ndikuntunda kwake. Nditalowa msewu umene ndayamba kuyenda ndadutsa galimoto ya center. Ndayenda pang'ono ndadutsa Kalole. Ndayenda pang'ono ndawoloka bridge. Ndaona pantunda panga pakono kuti ndapanga slow down kuima pambali kuti ndione kuti ndi andani kapena chitika ndi chani. Sipanapite mphindi zingapo mmene galimoto ya Ford yanchingira kumanja uko komanso kumanzere. Sindinadzidzimuke. M'maganizo mwanga ndimaona kunena kuti munthu wina aliyense wa VIP amene akuyenda anthu ake atokhala ndi chinthu chofuna kudziwa kuti kodi galimoto ina mwina sakuidziwa ndi ndani. Ndatsitsa glasi andifunsa komwe ndikulowera ndayankha kuti ndikupita ku bonanza yanga kunguzi. Andifunsa dzina ndiwe ndani ndawuza kuti chikondi Shadow MP wa Malungo Spani. Nditangonena mawu amenewo mnyamata wa security wandimenya chipakira padiso kuti mumachita matama mumakula mtima uko. Wina walowetsa mkono wake wachola kaja kama indicator kufuna kundibaya nako pa mtima ndamugwira mkono. Pabwera munthu wina ndi pepper spray wamba kundithira m'maso. Ndi pamene ndinazindikira kuti apa izi ndi za nkhondo. Ndiye kuti wina akubwera ndi chikwanje amene waima panja koma wina amene anayambira kunditulumutsa kwambiri ndi amene anabwera ndi hammer amene anayamba kumenya pa window screen yakutsogolo. Ndakankha ndatuluka. Andigwira mabounce awo kufuna kundigwetsa talimbana koma sisinatheke ndayamba kuthawa. Ndathamanga ndithu mtunda wautali pamene ndimapeza galimoto imene munali right honorable Chihana ina munali Akatola ndipo poti ndimadziwa ngati munthu ndipo ndathandizapo ndinatchula dzina lawo kuti abwana anyamatano akundibwerekeranji. Ine ndingapa ngechipongwe akweza glasi ndikukula mawu kunena kuti thana naye namene. Ndi pamene ndinadziwa kunena kuti moyo wanga uli pa chiopsezo apaso sindipeza thandizo. Ndapilira kuthamanga anyamata afodi ena kumtundako amene amandidziwa kumudzi ndamene anandikuluza kuti ndichikondi tikumudziwa sangapange china chilichonse. Ndapempha madzi amba kunditsuka pepper spray amene ananditira. Aenda pa convoy pawo azayimaso pamenepo atsitsa maglasi wina mgalimoto amene sinathe kumuona nthawi imene ndikutsuka m'maso wakuwa mawu kunena kuti kodi amene mumunyengerera chifukwa chani. Tathana naye tiye tizipita. Ndizomvetsa chisoni kuti tsiku la lero nthomayima pano ndikumayankhula ku mtundu wa Malawi zokhudzana ndi zimenezi chifukwa ina Chihana simulendo. Mbuyo umakhala kundiyimbira ku foni zinthu zikavuta. Jan 2019 angongola atavuta atagwiritsira ntchito miyezi galimoto yanga 3 months akulephera kundiyimbira. Anandiyimbira foni chikondi ndi mwana wa amayi mwana wa Kasungu ndimvetsetsa. Achihana ndinamvetsetsa. Personal assistant wawo difficult atha kuyikira umboni akhala kundipatsa macheki opanda ndalama koma ndiyimbira kuti dikira kaye ndalama zikalowa kupita. Ngati munthu ndinamvetsetsa. Ndinkatenga kuti kwatuluka Kasungu limali Njomba kamene lankolako munthu amene utopuzira kuchikhalidwe munthu amene utopuzira kudala. Dzulo I ask for mercy. Achihana ndi anganira kumbali. Zakabanda
ili ndi galimoto la zigawenga limene chipani cha Malawi Congress Party chimatilondola nalo. Tayenda konseku ndi President Chihana ndiye akhala akutilondola konseku kuti atipange chipongwe. Number plate yake ndi imeneyi. Izi zikuchitika kuno, anthu ali mbali athu wa MCPO wathawa padakali pano, anthu akuyimaliza galimoto yonse ndi imeneyi. Ndiye apa President Chihana apa ali ndi gulu la anthu limene lili kumbali yake. Anthu onse amudzi akondwera ndi President Chihana. Ndiye izi zimene zikuchitika kuno, ndiye tikhati kupatsirani zonse kuno amene zingakhalire, koma zifwamba za chipani cha Malawi Congress Party zakhala zikutilondola msewu kuti zitipange chipongwe. Zachita kutengera anthu amudzi amene atipulumutsa, anthu amudzi amene akukonda Enoch Chihana ndi amene ampulumutsa mtsogoleriyo. Ndiye china chilichonse tikuwuzani ife sitikuopa, tikupita konko ndipo kena kalikonse mukaona. Mune ndine Ahmad Maloko, one kake, and goodbye. Ababa ndi Pagala, pafupi ndi Pagala kuno Kasungu cha kuchipanga. Kunali kwa galimoto yeyi ndi Chikondi amene ali shadow MP wa MCP kuno ku Kasungu Central. Galimoto imene mukuyioneramu yaswedwa, yapwetsedwa mateyala ndi mamembers a Ford versus TPP amene akupangitsa msonkhano wawo pa Chipanga Trading Center. Munoka galimotoyi amapita kukapereka mipira, ali ndi tournament imene ilipo ya mipira, ndi amakapereka mipira. Moti galimotomu windo la kumbuyoli laswedwa kumene kuli kuti mwachotsedwa mipira, majenzi anyamata amene amafuna akapatsewo amakasiya pa akanyenda patsogolo kutsa pa Chipanga patsogolo apo. Komano anyamatawo aphwanya galimotoyi, amumenya, apwetsa mateyala galimoto yonse. Business ndale zimene zilipo panopa ndizosamvetsetseka, chifukwa pa ndipiro amene apanga iziziwa ndi ulendo omwe Enoch Chihana ngati president wa chipani cha Ford ali nawo mgulu la ulendowo. Ndiye mukulengeza kuti tikhale ndi ndale zopanda maphokoso pamene a president iwo ali gulu limene lolo kumana akudzilola izizi akuyendetsa iwowo ndikumachitika. Moti izizi ndi pano lethu pa Kasungu msewu opita ku Chipanga zachitika zimenezi.